السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابعة ابتدائي نيفو CM1 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون عندنا ديال ليكسيك، غادي نشوفوا فيه لي مو دو سونس كونترير. إذا كما عندنا في الكتاب ديالنا ديال CM1 ديال كوكليكو عندنا هاد الدرس هذا ديال ليكسيك لي مو دو سونس كونترير. إذا نحاولوا نمشيو étape par étape باش نساليو الدرس إن شاء الله. قالك avant de commencer dans 5 mots qui commencent par un préfixe entoure le préfixe et rappelle-toi sa signification. إذا غادي نحاولوا نعطيو 5 ديال لي مو اللي تيبداو بلي بريفيكس. exemple malheureux malheureux. إذا كانت عندنا heureux زدنا عليها mal اللي هو لو بريفيكس ولات عندنا malheureux. إذا حصلنا على لو كونترير. possible impossible زدنا عليها em. content mécontent زدنا عليها مي ام او اكسون. انكاسابل كانت عندنا كاسابل درنا انكاسابل زدنا عليها اي ان. كوفير ديكوفير زدنا عليها دي او اكسون. اوبييسون ديزوبييسون زدنا عليها دي اللي تكتب دي او اكسون اس. يعني بزاف ديال ممكن نعطيو ديال لي زيكزامبل ديال هاد لي مو اللي تيبداو بلي بريفيكس. نمشيو جوبسيرف اي جيلابور. نحاولو نقراو هاد لي فراز اللي عندنا. La bonne cuisine nécessite une longue préparation. B. La maman d'Ekram est contente de la décision de son fils. C. Le couscous n'est ni sec, ni épais, ni... Il est moelleux et fluide. D. Ekram est un garçon respectueux. إذا كيما تشوف هاد لي فراز هادو كاملين عندنا واحد لي مو تما اللي surligné bleu jaune. نمشيو la première question. قالك relève dans la phrase C deux couples de mots de sens opposé. غادي نمشيو la phrase C وغادي نخرجو جوج ديال لي مو جوج ديال لي كوبل ديال لي مو اللي يكون فيهم لو سونس opposé. عندنا لو سونس ني سيك ني épais. Il est moelleux et fluide. إذا شنو هو هاد لي كوبل نحاول نكتب لكم هنا الفوق. Deux couples de mots de sens opposé, on a sec ou moelleux ou on a épais ou fluide. نمشيو deuxième question. Quelle est la nature grammaticale de ces mots? On a sec ou moelleux, épais ou fluide. شنو هما هادو؟ Ce sont des adjectifs. إذا نكتبوها هنايا تحت منها ce sont des adjectifs. Troisième question. Dans le contraire des mots surlignés, que remarques-tu? On a langue ou contente ou respectueux. غادي نعطيو نعطيو الكونترير ديالهم. إذا longue تعطينا courte, contente triste ولا mécontente و respectueux تعطينا irrespectueux. إذا on remarque que pour les mots longue et contente, on a trouvé des mots différents. Pour le mot respectueux, on a ajouté un préfixe pour former le contraire. وتا le mot contente تا هو زدنا ليه le préfixe درنا ليه mécontente ولكن ممكن نقولو contente ولا triste. إما mécontente ولا triste. بالنسبة للquatrième question, قالك à partir de ces exemples, comment forme-t-on des mots de sens opposé? إذا نحاول نكتب لكم هنا، راه أنا تنكتب لكم فوق الكتابة تما حيت ما كاينش ليسباس فين نكتب داكشي علاش. إذا السؤال الرابع on forme des mots de sens opposé en ajoutant un préfixe ou mot de base ou bien en cherchant un mot différent. إذا فاش نحصلوا على لو mot opposé تنزيدو واحد البريفيكس على لو مو دو باز ولا تنقلبوا على كلمة اللي تكون ديفيرون. إذا ندوزو دابا للقاعدة ولا جو روتين. قالك on appelle contraire des mots qui expriment une idée opposée. يعني اللي تيكونوا عندهم une idée opposée les contraires. Ils sont indiqués dans le dictionnaire par l'abréviation contre ou par le signe avec le signe. إذا deux mots contraires appartiennent à la même classe de mots, à la même classe grammaticale. يعني إلا كان adjectif le contraire ديالو تيكون adjectif. إلا كان verbe تيكون l'adjectif ديالو verbe. إلا كان nom تيكون l'adjectif ديالو nom. إلا كان adverbe تيكون l'adjectif ديالو plutôt le contraire ديالو adverbe. On peut obtenir des contraires en ajoutant un préfixe au mot de base. إذا ممكن نزيدو واحد le préfixe le mot de base ونحصلو على
Le contraire, بحال contente, mécontente, respectueux et respectueux, perméable, imperméable. Aussi en cherchant un mot différent, بحال sec, moelleux, jeune, vieux, caché, montré, ou là en mettant la phrase affirmative à la forme négative. فاش تكون عندنا la phrase بحال la cuisine de cette région est appréciée. La cuisine de cette région n'est pas appréciée. Lorsqu'un mot a plusieurs sens, chaque sens a un contraire. فاش يكون عنده بزاف ديال المعاني بحال une planche épaisse, synonyme ديالها هي grosse. ولا une planche fine. La pâle, ou plutôt, la pâte des yoyo d'Algérie est épice, synonyme consistante. إذا الكونترير ديالها هي fluide. كما شفتو عندنا épice تما كانت في الجملة الأولى تنقصدو بها هي grosse. إذا لو كونترير ديالها كان هي fine. وفي الثانية épice قصدنا بها هي consistante. إذا المعنى ديالها لو كونترير ديالها جانا هو fluide. إذا على حساب لو سونس، على حساب المعنى. دابا نمشيو ليكزارسيس نيميرو 1. قالك غيوني par deux les mots de sens contraire. إذا غادي كل كلمة غادي نلقاو لو كونترير ديالها. enterré، أنا حاولت نستعمل لكم ألوان مختلفة، حاولت نستعمل لكم enterré تمشي معاها déterré. faible، إذا شنو تمشي معاها fort. le départ، l'arrivée. proche، éloigné. le mal، le bien. souple، dur. sauvage، domestique. lumineux، sombre. allumé، éteindre. إذا هذه هي كل كوبل، كل وحدة نحاول نستعمل نفس اللون مع هاد لي كونترير. نمشيو l'exercice numéro 2. قالك dans le contraire des mots suivants en utilisant le préfixe qui convient d ou la in ou la im ou la il. إذا عندنا lisible، إذا نزيدو عليها il تولي illisible. pardonnable تولي impardonnable، نزيدو im. visible نزيدو in تولي invisible. couvert نزيدو ليها d تولي découvert. patient تولي impatient، im نزيدو ليها. possible تولي impossible، إذا im. cassable نزيدو in تولي incassable. نمشيو l'exercice numéro 3. dans le contraire des verbes suivants. عندنا loger تولي لنا déloger. fermer ouvrir. décoller هي atterrir، نهضرو على الطيارة. nettoyer salir. encourager décourager. pleurer sourire. إذا كيما شفتو كاين بارفوا تنزيدو دي بريفيكس وبارفوا تنجيبو واحد لو مو ديفيرون على حساب كل كلمة. trouve le contraire des mots léger et bruit puis emploie chacun dans une phrase. إذا غادي هذا l'exercice 4. léger الكونترير ديالها هي lourd، خفيف ثقيل. إذا نستعملوها lourd. mon sac est très lourd، الصاك ديالي ثقيل بزاف. وعندنا bruit silence. إذا j'aime bien le silence. إذا الكونترير ديال bruit هي silence، حنا استعملناها في الجملة j'aime bien le silence. إذا هذا هو الدرس ديالنا اللي كان في هذا الفيديو هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لي مو دو سونس كونترير ديال CM1. إذا نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، وإن شاء الله غادي نحاولوا نتواصلوا معكم ونلبيو لكم الطلب. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.